pöörid ära ja sa lähed sinna ikka järevele, paned otse valele poole. Yeah. Tere tulemast meie kanalisse. Täna lähme operaatori laagist ostma. Lähemalt juba kõigest tee peal. Aga meo. Tema meie kaameramees Madis. Tervist! Lähme talle täna siis Aagist vaatama, nagu sai räägitud. Mis me siis vaatama läheme? Me läheme vaatama Mass 8114. Aga lepime kokku, et see tegelikult on Šubronok. Mida sa teed sellega? Mul läheb rohkem raha nagu sulle nagu tänutäheks õlle toomisest, mis ma su enda käru laenan. Et siis mõtlesin, et ma muretsen endale mingisuguse pisikese käru, et kui mul on vaja nagu suuremat käru, siis ma saan iga aeg sinu käest laenata. Aga see konkreetne oli müügis 200 euroga. Ja kui ma talle helistasin, siis juba sai nagu ilma vaatamata see hind 150 peale kaubelda. Mis muidugi hinnaga odavaks sellel vist teeb, on see, et tal ei ole ülevaatust. See oli see põhjus, mis nagu lubas tingida. Ülevaatust? Ja ülevaatust ei ole tehtud juba mingi 3 aastat. Ahah. Aga ta saab ülevaatust läbi? Jah, ma ei tea ju. Mis ta ise arvab? Tuled põlevad. Haagisel nagu rohkem polegi vaja, jah. Eks nad tulevad, toksivad jalaga kummi ja kui tuled töötavad põhi on all, siis neile vist juba sobib. Jaa. Mis see mulle üldse silma jäi, on see, et see on punane ja mina ei ole näinud mitte ühtegi teist punast Šubronokit. Või üldse käru vist. Sina muidugi ei ole näinud seda käru. No ma olen värvipeaga ka, et minu arust on nii ai. Sügede tavaline Eesti argipäev. Šubronoki nagu miinus on tõesti see lühike diisel. Tal on, et sa teed selle manööverdamise, tagurdamise temaga nagu suhteliselt võimatus. Jah, oleneb muidugi jah, kuhu taha seda paned, aga teda ei ole vist kuskil tahad näha. No point on vist selles, et kui sa teda juba peeglist näed, siis on nagu asi halb. Ma olen tagurdanud Šubronokiga, sa oled? Ei meenu praegu. Ja olen hakkama saanud, pole midagi. Aga ma ei tea, sellest et nüüd väga palju aega möödas, et saab näha siis. Siis tuleme tagurpidi, tuleme tagasi. Saab kohe harjutada. Saab kohe harjutada, jah. Hea mõte. Mis see kandevõime ta üldse on? Peaks olema 360 kilo, arvestades, et ta ise kaalub 150 kilo. Et 360 ei ole, teeb see mitte vähe, mõtleks. Sa said euri kilo või? Eur kilo vist tuleb, jah. See on päris hea diil. Kilo hind on päris hea, jah. See on täitsa heitsa. 120 lai, 100 pikk ja 100 kõrge. Kuubika. Veokast on põhimõtteliselt 150 x 150 sentimeetrit. Milles siis nagu, tal on ka rattakoopad on sees pool loomulikult. Kuigi sellel konkreetsel, ma ei tea, vähemasti pildi peal oli mingisugune kummipõhi. Kummipõhi? Ma ei ole ennem kohanud sellest asja. Kusjuures, kas tal on tent ka? Ei tea. Absoluutselt on tent ka. Täisarustus? Kõik. Uhke värk. Pildi peal oli olemas, ma ei tea. Uhke värk. Täitsa olemas. Made in USSR. Kõik originaalrehvid, värgid, mellud. Põhiline asi on olemas. Vana hea tugijalg, eks ju. Päris uhke asi teine. Selles on kuskil aianurjast ta tõenäoliselt seisnud ei ole, aga aeg on teda purenud ka omajagu ja opsti. Lapsepõlv tuleb meelde kohe. Isegi originaal porilapakad on küljes. Kummipõhi, rattakoopad on olemas, nagu nad ikka armastavad ise ennast vedada siin. Oi. Originaalid. Vana kooli kaabeldus ja sa saad vedada 3 pakki parketti. Siia nurka saad panna, siia saad natuke mõned six-packid ja siis on nagu suht korras ka.
hästi lihtne on see tänavavärk. 1, 2, 3. Nii. Nii. Sellega on nüüd purgis. Ma eeldan, et tema on too. See võiks nagu siia minna. Eks ju. Aga nii. Võiks nagu päris hea olla. Kõigi eelduste kohaselt võiks ta minna läbi sealt, kus ta mahub. On nii, jah. Ja siis ta jääb alati kinni siia keskel. No nii. Võiks nagu olla. Hopsti. Ma ütleks, et kõik töötab. Siis lööme mehega käed ja teeme kindlusse peale ja lähme üle otsa. See haagis, millega ma nüüd siis lõpuks hüvasti jätta saan, on minu käes juba 1985. aastast Jutti-poest. Sõitsin mina temaga välja ja siiamaani on ta siis minu käes olnud. Ja kunagi oli ta helesinine, aga kuna teda vedas punane auto, siis nüüd on ta punane. No, tehtud on ta ka ikka kõvasti. Et on tubli käru olnud, hästi teeninud. Aga ütle ausalt, sa oled natuke kade ka. Muidugi olen kade. Tehtud. Tehtud, käidud. Kusjuures ma imestan seda, et kui palju me neid tegelikult täna nägime. Subrionoki palavik on see. Seda on ju hoitud terve see aeg, mis on siis 35 aastat. See on julm, jah? Garaažis. Ühe inimese pool. Jah. Teint on nagu uus. Rehvid, originaalid. No, nagu uued. Seda nagu polekski kasutatud. Eks ta sai ise ka aru, et ega seda ei saagi väga paljudes kohtades kasutada. Kui teile meeldis täna saade, siis ärge unustage subscribe'ida. Ja laske sõpradel ka subscribe'ida ja subscribe'ida saab siin. Ja vaadake meie teisi videosi ka sealt.